Ukanti isixeko saseKapa eNtshona Koloni sibhiyozela olusuku kwakhululwa ngalo isiswenye somzabalazo ongasekholyo uMadiba ngonyaka ka-1990. uMadiba wakhutshwa kwintolongo yaseVictor Verster eneminyaka eyi-72 ubudala emva kokuchitha iminyaka eyi-27 eluvalelweni. Iminyaka emininzi wayichitha eseluvalelweni kwisiqithi saseRobben Island. Usuku lokukhululwa uMadiba ongasekholyo entolongweni kwatshintsha wonke uMzantsi Afrika. Endaweni yempindezelo nenzondo, uMadiba wathetha kuphela ngoxolelwaniso, uxolo noMzantsi Afrika ongcono kuye wonke umuntu ohlala kweli lizwe. Amawakawaka abantu bangungelana kwintolongo iVictor Verster nakumbindi idolophu waseKapa bezokuzibonela ngokwabo uMadiba, abanye bezokumamela nelizwi lakhe. I therefore present Nelson Mandela to you. I greet you all in the name of peace, democracy and freedom for all. Intetho yakhe yokuqala yaba yindumasi. Uninzi luthi lusalukhumbula olusuku nendlela elaliziva ngayo ngale mini. The day when Mandela was released from prison, I was feeling happy. The day when I heard he was released, I feel that our oppression will be down, and I was feeling very, very, very good about it. Putting the country and the people first, before himself, that was amazing to experience at that time. Umzilo ashiywa nguba uMadiba awusokuze ulibaleke.